paghimo ito maduha pa. Kay nasing kita, oink. Pero, diri man ang baboy, diri man usala kasing oink. Tas tagmingaw na bugos nga adlaw. Nasing baboy, oink, oink, oink. Matulo. Ano ito? Oink. Oink, oink. Oink. Diri oink. Oink. Subda lang ini, subda. Oink. Matikan ka di dahil letrang O. Letrang O. Subda lang atan. Di, dako ah. Maya ka dito. Oink. Oink. Dako ah. Yan. Oink. Tapos, subda lang di oh. Oo, subda lang atanan. Oink. Oy. Sige, Chan. Adin eraser, oh. Oink, oink. Nga. Amo na, ha? Padayon, padayon. Letrang na. Tapos letrang ga. Very good. Tapos, Clarence. Letrang. And last nga letrang. Letrang ka. Kulang pa, ha? Oink, oink pala ito. Mausa pa nga oink. Para oink, oink, oink.